Kei te tautoko ngā mātanga reo o Te Ataarangi i te whakaaro o te Rōpū Whakamana i te Tiriti kia riro mā Te Taura Whiri i te Reo Māori ngā kaupapa whakaora i te reo e kawe. Engari tuatahi me wehe mai rātou i te maru o te kāwanatanga. Nā, i kapo ake mātou i ēnei kōrero i te hui ā-motu a Te Ataarangi i Tāmaki Makaurau nei. Ko te pounamu e ia, au, Auē! Kotahi anake te reo i tēnei hui, he āhuatanga me uaua ka kitea e ai ki te Rōpū Whakamana i te Tiriti o Waitangi. E whakapono ana au, kei te matemate haere te reo. Kāre anō kia tino mate, engari kua taea te wā hei mahi rongoa mā tātou, hei whāngai kia ora mai ake anō. E ai ki te pūrongo a te Rōpū Whakamana i puta inākuanei, he ngoikore te kāwanatanga, Nōna tētahi wāhi nui o te hē e matemate nei te reo Māori. Ko tētahi o ngā tūtohunga, kia riro mā Te Taura Whiri te reo e whakarite. E whakaae ana ahau mehemea ka rerekē te āhua tū mai o Te Taura Whiri. Kāre au e whakaae mehemea kei te noho tonu Te Taura Whiri i raro i ngā panekoti o te kāwanatanga. Ko Te Ātaarangi tētahi o ngā kaupapa maha kua roa nei e whakaora ana i te reo, kei te whai whakaaro rātou ki te arotakenga e whakahaeretia ana i tēnei wā e te kāwanatanga. Ina tirohia he aha ngā hua kua puta i roto i ngā whakapaunga moni rā, ā, ka puta te āwangawanga, tērā pea kei te haere kē ngā moni nei ki ngā kaupapa kāre e tino whai hua. Ko te āki a ēnei mātanga reo Māori, tukuna mā ngā kaupapa Māori te reo e whakaora. Koirā kē ngā, tētahi o ngā raru, kei te whakaaetia mai ngā moni engari ka herea aua moni i raro i ngā, ngā kaupapa Pākehā e kī ana me pēnei, me pēnei, me pēnei, me pēnei. Ahakoa te aro nui a tēnei hunga ki te kāwanatanga, kei te whakapono tonu rātou mā ngā iwi anō te reo e ora ai. Maiki Sherman, Te Karere.